Zdravo dečki, danes igrame GTA 5 so moja druga naciji, spajde da započneme. Da, ovdje. Ja sam ovoj so zelena takova, a to je sigurno za mene super takova auta. Da. Ej, greške ulice sam jaz kršno. Op. Jaz ko mu trgne naprijed. A ti Deksi, naprijed li si? Jaz naprijed. Ja me, tukaj, idem me vodi. Ja te. Ej, za malo me eksplodira. Ti te bombardiram. Jaz ne sem taj pravil. A ti si posleden, jaz sam prv. Ne, ili ko je prv? Če kdo bil? Ne znam. Ne, imaš jedan? Ne sam jaz. Jo? Ej, tukaj. Tukaj ima golem skok, ma ej, idem me Ej, vodi. ja, jaz stripam se, jaz ga zim checkpoint. Aba i mene me udri jedan. Ej, Deks ti, nadzad li si? Aba, nazad sam, jaz sam... Ja te, jaz na tebe letu. Ej, Ej, spludirah jaz. videk te pred mene veš. Deks ti be. Ba jaz mu trgnavek. Trgnal je. Ej, Deks ti, ne gledam. Ja me, Ej, ti, nas brak se. Trgnamo. pa eksplodira. Pa laž. Oooo. Ej, A ti posleden si, vaj tukaj jedan isto kak tvoj tako. Vi, bombardirak ga. aba, jaz sam... A i tebi te bombardira, a? Gledam tukaj. Ne, jaz sem točno za drug. A, Crven. crven li? Ej, Ej. ja, sa žito ostane samo. Oooo. Še gledam, neko imam pred tebe. Ti li s tebe, tam šuri, ej, bombardira me da mu jebam majkta. Jaz sam še odam be. Ti pa, Ja, vaj ti vika. Ej. Zagreo sam. ti prav donesi be, šo laž? Taj te drugio. Taj drug li? Ja tebe ti ripaš tu kad zivkuš mi. Ej, taj crveni, a ti pa od levo strano veš, videk te. Ja, vozim. Ja, voz zafrkneno, ko ripaš pravno tam cvrt, ko ti treba pa da vrtiš. Ja. Ja. Oooo, Eksplodiram pa. Eksplodiram pa. vikaš? A ja sam ki se bombardiral tukaj samo. Vaj, crvenjo. Dečki, to je bil za ovaj epizod. Se gledamo, ne zaboravite subscribe, like, komentar, do gledanja.